Helo bawb, fy enw I yw Siari a dwi'n aelod o dîm Prifysgol y Plant. Hoffwn ddweutho chi am y Ffotomarathon sy'n cael ei gynnal yn eich ardal gan Brifysgol y Plant. Beth yw Ffotomarathon? Wel, mae Ffotomarathon yn gystadleuaeth ffotograffiaeth, lle byddwch chi yn tynnu llun nifer o ffotograffiau o fewn cyfnod penodol sy'n adlewyrchu geiriau a roer i chi ar ddechrau'r gystadleuaeth. Beth fydd yn digwydd? Byddwn fel arfer yn eich rhannu'n ddau grŵp oedran. Mae gennym ni oedran ar gyfer plant ac oedran ar gyfer pobl hŷn. Yna gofynnwn i chi gyrraedd lleoliad a phan fydd ein amser byddwch yn agor yr amlen gyda'n geiriau allweddol ynddo. Bydd angen i chi benderfynu pa lun y gallwch chi dynnu a fydd yn cynrychioli'r gair hwnnw. Er enghraifft, dyma'r geiriau a roddwyd yn ein Ffotomarathon cyntaf ac yn halwyd yn Wrecsam yn 2022. Edrychwch tua'r nen, rhywbeth hardd, unigryw i Wrecsam, coch a chwyddo mewn, zoomed in. A dyma rhai o'r cynigion a gawson ni. Beth sydd ei angen arnaf i gymryd rhan? Mae angen camera neu gamera ffôn i dynnu lluniau a bydd angen i chi allu e-bostio'r lluniau atom cyn yr amser cau. Gallwch hefyd ddefnyddio propiau os hoffech a gallwch olygu'r lluniau hefyd, ond mae'n rhaid i'r lluniau fod wedi tynnu yn y sir y cynhelu'r gystadleuaeth. Nid yw hynny'n golygu bod yn rhaid i chi deithio'n bell, gallwch aros yn eich ardal leol, neidio ar fws neu fynd yn y car, dewiswch chi. Beth sy'n digwydd os ydych chi'n ennill? Bydd ein henillwyr yn derbyn gwobr, gall fod yn daleb ar gyfer busnes lleol neu rhywbeth sy'n ymwneud â ffotograffiaeth. Edrychwch ar yr rhestr digwyddiadau am ragor o fanylion. Beth fydd yn digwydd i'm ffotograffau? Wel, byddwn nhw'n rhannu eich ffotograffau ar y cyfryngau cymdeithasol ac efallai y byddwn nhw'n hyd yn oed yn creu arddangosfa ffotograffiaeth o'r lluniau a dderbyniwn. Mae hyn yn dibynnu yn gwbl ar yr ardal y cynhelir y Ffotomarathon, felly cadwch olwg ar ein sianeli cyfryngau cymdeithasol ac unrhyw wybodaeth y byddwn ni'n ei ddanfon atoch. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, mae croeso i chi gysylltu a'ch tîm Prifysgol y Plant lleol.